Helo. Wel, dyma ni efo'r pêl bach unwaith eto. Pan o'n i'n gweithio yn ystod rymynach, oeddwn ni'n defnyddio peli ag ffyn i helpu bobl i ryddhau cyrff nhw pob diwrnod. Felly dyma ni. Mae pêl yn addas iawn i wneud gwahanol ymarferion. Felly mi fydyn ni gweithio ddim mond y cyhyra, ond hefyd sut dyn ni'n ymateb. Mae'r ymatebiad yn gorfod bod yn eitha sydyn i medru ddal pêl, neu wrth gwrs mae o'n gollwng. Felly mae hyd yn oed yr ymarfer syml yma, tra'n eistedd fyny yn syth, yn un sydd yn helpu'r corff. So felly fel da ni'n symud y bêl o un ochr i'r llall, dwi eisiau chi fod yn ymwybodol bod pwyso'r corff yn gyfartal ar y boch chwydd ac ar y boch dde. Ac yna gweithiwch chi fyny'r cefn i wneud yn siŵr bod chi ddim yn plygu'r ochr nag i'r ochr arall tra'n symud y bêl. A mi fyddi di symud y bêl a codi'r breichiau yn uwch ac yn uwch. Unwaith dyn ni'n cyrraedd tu fan hyn, lle mae'r dwylo mynd yn uwch na'r sgwydda, mae'r sgwydda'n gorfod gweithio lot fwy calad. Unwaith dyn ni'n cyrraedd top y symudiad, ewch yr bêl rownd eich gwddw. A cofiwch, os ydych chi'n ffeindio hwnna'n anodd, ac wrth gwrs fydd rhai ohonoch chi yn ffeindio yn anodd, jyst gnewch cyn gymaint a fedrwch chi. Os na fedrwch chi rhoi'r bêl i fewn i'r llaw arall, ewch ar llaw reit rownd cyn gymaint a fedrwch chi, ac yna swapio a mynd i'r ochr arall. Felly mi fedrwch chi wneud bob ymarfer yn addas i bob unigolyn ag ffordd arall. Rownd â hi. Ac fel ydych chi'n sylwi, gobeithio beth bynnag, bod fi'n chodi'n penelyn, achos fedrai'm gwneud o'n i bai bod fi'n codi'r breichiau. Felly mi fedrwch chi weld bod y sgwydda a'r ymenydd yn gorfod gweithio, achos dwi'n gorfod newid llaw a dwi'm yn gweld beth dwi'n neud. Felly dwi'n gorfod teimlo lle mae'r bêl, neu o leia ymgeisio i wybod lle mae'r bêl. Ac yna llonydd. Wedyn, dyn ni am gweithio o gwmpas eich hips chi. Felly, pan ydych chi'n codi'r goes i fyny fel hyn, ac yna newid y bêl llaw wrth llaw, triwch peidio gollwng y corff. Ac wrth gwrs wedyn, dyn ni yn gweithio'r cyhyra o gwmpas yr hips. Dwi'n trio cynnal y cefn i wneud yn siŵr bod fi ddim yn colapsio i lawr. Ac wrth gwrs, os oes gen rhai ohonoch chi anaf hefo'r hip, mi fedrwch chi blygu lawr mymryn os fydd rhaid. So dwi'n mynd tu fewn i'r tu allan. Wedyn, newid cyfeiriad. Tu allan i tu mewn, tu allan i tu mewn. A beth dwi'n ffeindio hefyd pan dwi'n treinio pobl, pan dwi'n gofyn iddyn nhw newid cyfeiriad, weithiau, maen nhw'n colli'r plot, nhw'n gwybod pa ffordd i fynd. Felly, mae'n beth da i ymarfer ochr dde, ochr chwyth, yr ymenydd. A mae'n hwysau'n dechrau blino, mae'n siŵr bod rhoi chi hefyd. Wedyn, dwi am gweithio gwmpas asgwrn yn y cefn. Ac mae hwn yn medru lleihau fel da ni'n mynd yn hyn. So falle ydych chi'n ffeindio fo'n haws i droi ar un ochr i gymharu ar ochr arall. Felly dwi am troi. Unwaith dwi wedi troi cyn gymaint a fedraf, dwi'n rhoi'r bêl tu ôl i'n nghefn, a dwi eisiau chi ddangos y bêl i fi. Ac os na fedrwch chi'n neud, jyst eto gnewch cyn gymaint a fedrwch chi. A wedyn dwi'n mynd i wneud i'r ochr arall. Dwi'n troi, dwi'n mynd ar bêl rownd yng nghefn. Mae hwnna'n fwy anodd ar yr ysgwydd. Felly dwi'n teimlo fo'n tynnu. Hefyd, dwi eisiau tynnu'n hip yn ôl yr ochr yma i wneud o'n haws i fi'n hun. Felly mae yna sawl peth da chi'n gorfod bod yn ofalus i beidio gwneud. Llaw reit rownd y cefn. Ac i rai ohonoch chi falle bod o'n tynnu'ch gwynt. Ac yna i'r ochr arall. Rownd o hi. Ac yna beth am plygu'r ochr. Ac os oes gyda ni teclyn neu pêl neu rhywbeth i ddal, gyda ni gwell ffocws ar yr ymarfer. Felly dwi am ymestyn i'r ochr. Felly os ydych chi ar y gadar neu ar y soffa, mae fwy anodd, ond os ydych chi ar cadar dining, gyda chi gap, does. So os ydych chi ar cadar gorffwys, felly jyst plygwch cyn gymaint a fedrwch chi. Ac yna nôl i fyny. A beth am gorffan, lle ddarn ni gychwyn wrth symud y bêl ochr i ochr. Felly, na fo am heddiw yma. Hwyl!